Kanker na wan ala suma sani fu denki. Ini den 10 yari di psa, wan lo sma dede fu na siki disi san wi e kari kanker. San na kanker? Kanker na wan siki pe wantu cel ini yu skin e gro fa den wani. So fasi den e panya ini yu skin. Ala sortu fu na siki disi de. Borstkanker na a bobi fu umasma, baarmoederhalskanker na a muru, darmkanker, prostaatkanker, longkanker, sosrefi kanker na ede nanga neki. Ala sma kan kisi kanker. Ma moro furu, leki eksempre, sma san no e nyan bun, sma san no e beweigi nofo, sma san e smoko, sma san e dringi furu sopi, te yu e waka tumsi furu ini son, nanga wan lo tra sani. Son sma e gebore nanga kanker, bika a de ini na bere fu famiri. Wantron wantron yu no e sabi efu yu abi kanker. Sonten so yu kan bigin si en na wan sweri na yu skin. Leki eksempre, o langa wan kosokoso e de dati brudu nanga loli e kon na doro. Yu no man swari bun, a nyan e tan na yu gorogoro. Flaka na skin, noso den flaka e bigin krasi noso brudu. Sweri na neki, ondro anu, sei bowtu nanga skin. Poisi nanga kundu yu e bigin si na skin. Yu e bigin plasi furu, pe pen e de noso brudu. Uma e bigin brudu, un no e taki fu ala mun siki. Sosrefi bakabedi tori, sekso bun. A skin e mangri sondro yu wani. Yu e weri wansi yu no du noti nanga yu sribi bun. Den sani disi no wani taki dati ala ten na kanker. A kan de wan tra siki tu. Efu den kragi disi e tan moro langa leki 4 wiki, a bun fu go hesi nanga gow na yu oso datra. Koloku de ini na ten disi, wan lo modo fasi de fu feti den ala sortu kanker siki. Go na datra, ma bipten. Ma san yu kan du fu no kisi na takru siki disi san wi e kari kanker? Libi gesontu fasi, no smoko. No sidon ini birti fu sma san e smoko. Nyan gesontu, froktu, gruntu nanga moro tra sani. No nyan furu sowtu, fatu, sukru, spesrei. Ala disi no bun. Beweigi furu. Kibri yusrefi fu no teki na takru siki disi. Yosiyosi pikin, meki den teki na vaksinasi hepatitis B biten. HPV vaksinasi gi den yonkuwan fu 9 te go miti 13 yari. 25 yari go na loktu, du ondrosuku fu darmkanker nanga borstkanker. Umasma bigin fu 23 yari, ondrosuku fu na baarmoederhalskanker, sobun a muru.